Та улонысьтым, дыр, мынам тужгес но одӥгез секытэз поход, но тужгес но яркыт тодэ ваён кельтэм поход. Алтае кемалась вуылэм потэ ни вал, и именно та интые, со Белуха гурезь дорын, тани со гурезь. Со алтаецъёслэн, та интыысь калыклэн со гурезь инмарзы. Алтае ветлэмез Наталья Шулаковалэсь али но мылкыдзэ бугыртэ. Матысь гурт дорысь 50 иськем, озьы бере юрттэт курыны нокинлэсь: зор, дэри, нош группаязы ньыль нылъёс. Куке тон сылӥськод гурезь улын, тон малпаськод: о, мон уг тубы татчы, мон жади ни, мон пичи ныл, мон кыскисько 50 килограмм, а рюкзаке мынам 30, мон уг вормы. А куке тон тубиськод гурезь вылэ, тыныд потэ, кыӵе тон пичи, а дунне бадӟым. Наталья Шулакова уг ваты, дуннеез котыръян со висён выллем. Одӥг интыысь бертыса уд вуиськы но, йыр мукетыз сярысь малпаське ни. Таиландэ мон ветлӥ куинь пол, мон вообще отын утчал. Таиз Тунис, Карфаген, а таиз Венециын. Со книжный магазин, и отын гурезен тыремын книгаос, кудъёсыз пострадали во время наводнения. Таиз вал мынам мечтае, Ангкор-Ват, Камбоджа. Со город-храм. Отын ӧвӧл улэмын адямиос, со вӧсяськон понна гинэ лэсьтэмын, и соин, дыр, со сыӵе, со отын туж кужмо энергетикаез, но со энергетика адями энергетика ӧвӧл, со кыӵе ке но сыӵе вот инсьӧр, инсьӧр, кыӵе мон уд вера. Тросаз интыосы Наталья быдэс семьяеныз вуэ, но сое но, кузпалзэ но куаретӥсьёс тырмыт, пиналъёссэс уг жаляло, шуо. Зэм но, берлозэ Таиландэ кык-куинь нунал ӵоже мынӥзы, вить пересадкаез чидазы. Чем вазьгес тон нылпилы возьматод дуннеез, тем тунсыкогес адями со будоз кадь мыным потэ. Шуом, мон туж умой адӟисько сое бадӟым нылы вылын. Куке со адӟиз, кызьы быдэс дӥськутэн дӥсяськыса кышномуртъёс пыласько, со шуэ: «Мама, мар со?» И ми чаклам, куке со кылӥз, кызьы муэдзин минарет вылысь, туж бадӟым куараен ведь соос ӧтё ведь. Соку чаклам, мар со мусульманство, марлы соос оско, маин со висъяське милям осконмылэсь. Мон валасько, али ини со шоры учкыса, со вала дунне туж пӧртэм шуыса, и со ваньмыз нормально шуыса. Туннэлы Наталья Шулакова турист сямен 13 кунъёсы, Россиысь 20 улосъёсы, Удмуртилэн ваньмаз сямен ёросъёсаз вуылӥз ни. Но лёгамтэсь ёросъёс эшшо но тросгес, вера со. Одно ик «Даур квестысь» вань интыосы вуылоно. Камчаткаен тодматсконо, кунгож сьӧрын но вуылымтэ кунъёс 180-лэсь ятыр на. Лена Слесарева, Наталья Байгозина, «Иворъёс».